Nws tus hluas nraug ntawd kuj tau muab nws tua tej tes tej taw no muab hlais zoo nkaus li qhov uas nej pom daim duab me me nyob rau saum lub kaum no yom. Noj qab nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsaa yom, yog tias thaum nej tau pom lub xws phim no thov nej xa mus thoob txhua txhua lub cheej, hais txog tus neeg ntawm no, nws yog ib tug neeg tua neeg npog txaj ntsuab, thiab yog ib tug neeg ua luam txhaum cai. Yog hais tias thaum nej tau pom lawm, thov xa thoob txhua txhua lub cheej kom nej txhua leej txhua tus kom ceev faj tau nawb. Tus neeg ntawm no yog ib tug neeg kws dag tej me nyuam ntxhais mus muag rau xab xuav teb, thiab nws txawm ua cov luam txhaum cai lub sij hawm no nws tub txawm kav nyob hauv tsev. Tus tam sim nej tau pom daim duab no zoo li nws tseem nyob Nyab Laj teb, tab sis nws nkaum rau ib qhov chaw twg lawm, nom tswv nws nrhiav tsis tau. Yog tias thaum nej tau pom lawm, thov xa thoob txhua txhua lub cheej, xa mus rau Zalo, Facebook, khawv khawv huv ib sij. Yog hais tias thaum nej tau pom lawm, thov txhua leej txhua tus ceev faj kom zoo nawb. Yog hais tias nej tsis ceev faj kom zoo, thaum nws dag tau nej lawm, nws muaj ib co tshuaj muaj kuab tshaj plaws. Yog hais tias thaum nej tau txaus nws cov tshuaj no lawm, ces nej yuav tsis nco qab ntuj teb dab tsi kiag li. Txog thaum kawg ces nej nco tias nej twb nyob rau Suav teb xwb. Tus neeg ntawm no tam sim no nom tswv tseem tiaj nrhiav, huas tus tom qab no nws twb yog ib yam thiab, lawv ob tug koom tes. Tus tam sim no nej tau pom daim duab no zoo li nws twb tau xa Suav teb no lawm, nom tswv tsis tau nrhiav tau li thiab. Zoo li nws tseem nyob rau tom Kuam Toob. Yog hais tias nej tau hnov lawm tau pom, thov nej ceev faj kom zoo nawb. Lug tsuas muaj li no xwb. Noj qab nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa pab xaus.